Bwanyima y'ababiizi n'ab'okushuubura embaaho Tiiro n'ababaagi kubingwa ahagati y'etauni ya Kabwohe bakatwarwa omuri Kagango, aba nibagira ngu nibashaasha gavumenti okubura kubafaho ekabanza yaboneza omwanya ahu obwahati bashobangiriirwe. Nk'abashuubuzi b'embaaho n'ababiizi, omwanya ogu gurimu omwondo nigwenda bashemereire kutuyamba nangwa bakatuteeramu nka ka maramu. Hati nooreeba nka hati nk'aha abamwe baatandika n'okweteeramu, mbwenu turiyo nitwefaho omu bugufu. Kamaramu k'okuteeka aha omu biina, hati bataire omu biina ngu tukore tukorere nkahi? Bizinesi nooziteeka omu maizi, embaho tizikuzunda zikahwaho, mbwenu itwe tukore ki? Batuhe obuyambi. Aba nibagira ngu n'ekitobero aho puroti obu babahaire buri bukye kandi bukwataine. Nitureeba n'ebibanda bikwataine, naakubaire nintensa ngu Tushemereire kushakaazana na nk'amabaati ahaiguru na n'omu rubaju kugira ngu kitakaaba easily omuriro kugira ota kuruga aha kibanda ekimwe gukaza aha kindi kwonka okukira munonga itwe twakubaire nitwenda amashanyarazi. Na mwena ababaagi twena okutwariza hamwe general ababaagi tihaine muntu ashemereirwe omu kintu ky'okwija akaganga aha kureka n'okukora ki n'okwita sente zaitu zikahwaho ahabw'enyama already ei tugiine omu tawuni neediba kandi enyama ei turikugiguza ebiro ebi ebiro bibiri. Akyo kyakashatu nayo yaafa. Hati neediba ahagati omu bantu. Hariho na hati waatureeta waakukwata waatuteeka omu iteme, nti imwe turagiguza? Musa yaayongyera yaagira ngu nikishasha ahabw'okuba baine amaju gaabo marungi g'okugurizamu enyama beitu nago bababingiremu. Amaju tugaine already, amaju tugaine ag'okuboneza tukaguma omu tawuni. Agamwe amaju garimu gaboniize, obutari bumwe buboniize nibukora. Kwonka titurikumanya ahabwaki benzire kutwiha ki? Kutwiha omu tawuni kutureeta nkahi? Kagango omu kikomera. Okwiha batandika omuhigo gw'okubinga abantu omu tawuni ya Kabwohe barikushenya n'obuju oburikubuzabuza, abashuma omuri Kabwohe beyongyeire hati esimu tibakizikora mu nshaho, nibagikunyakura n'aha kuta omu ihangwe tukutuku. Kwonka ku barugireyo omu tawuni abantu ku baababingire omu tawuni, abantu ababaire baine eky'okukora baatandika okwiba. Mbwenu twaba nitushaba gavumenti ebaase kugira oku yaabaasa kukwatiraho nainga securite na DPC twateerana na DPC securite eyeyongyere ahabw'okuba abashuma babaire baingi abamwe tibakiine ky'okukora. Obwahati abateirwe omu kyayi kya Kagango harimu ab'okuguza amakara, enanansi, ababaagi, ababaizi n'ab'obutare bw'omwenda obwa buri izooba. Amakuru aga Shakwa Sheikh Abdulatif.